Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja tatajeng aleta lettu matoapa. Akkadaga maco de paja idi, nappa ji 40 taung, tidak. Tasagamai aleta tatajeng makkada malasa pi to nappaki mate, tidak. Iyaro tau matewe tania to malasae, iyaro tau matewe tania to matoae. Bennengngi to malasae mate, mate manenni te okko puskesmas mattiro bulu. Kore. Bennengngi to matoae mate. Mittani matena. Iya. Iya. Kattu matoa, alena kaminang macokko. Iya. Tapi aja tatajeng aleta malasa, aja tatajeng aleta matoa. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iyako nadapini ajjalo pura kupattantuakko, naseng Puang Allah Ta'ala, melo togiga malolo, melo togiga macoa, melo togiga sehat, iyarega malasaki. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding ipamaju, makkotoparo de nawedding ipamonro, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kanjang tosa dipellai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita lanjut, Pak Ibu, inilah wilokorininnawa madecetta atau pada mabbaca si surah Al-Fatihah. Takiringengngi appalanna baca Fatihata lokko ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya lokko ri alena duai pajajiatta, baik yang sudah meninggal maupun yang masih hidup. Selanjutnya kita kirimkan untuk ustaz-ustazah kita, guru-guru kita, selanjutnya para alimil ulama di mana pun mereka berada, dan terkhusus pada malam ini, taniakeng appalanna Fatihata lokko ri alena silessuretta keluargata almarhumah Iriang binti Campung. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Narampe Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbina, Pak Ibu. Sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah kita semua yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya naolai alena silessuretta almarhumah Iriang, melo maneng mo yola, Pak Ibu. Cuma persoalannya kapan, di mana, apa penyebabnya, mancaji rahasiana Puang Allah Ta'ala. Intinya, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia, kata Allah, saya sudah berikan batas. Kamanenna batas pura napattentuangngi Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, iyako nadapini ajjala pura napattentuakki Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De nawedding ipamaju, Pak Ibu, makkotoparo de nawedding ipamundur. Alena silessuretta almarhumah Iriang meninggal di umur, iya. Oh, matoani. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku antara 60 dan 70 tahun okkonro. Jadi makkedai Nabitta, bennengngi aseki padi, iya ko ennenni pulona taung umuruta, tatajeng mani oto passangkingnge pole. Iya, aku. Ibu. Ibu. Iya ko ennenni pulona umuruta, Bunda Besti, tabe. Bakanjaki mani pangolotta. Itajeng mani oto passangkingnge. Iya, de. Siani umuruta, Bu? 59. Oh, sitaung mani. Oh, sitaung mani. Iya. taung mani na 60. Bagaimana, Nak? Iya. Tapi aja tosi aro idi malaloe tatajeng aleta lettu 60 tahun, tidak. Nasaba iyaro yasengnge tau mate, Pak, Ibu. Minta maaf, Pak, Ibu, ya, maparro sadda. Ya, nampai leppaka okko Indomaret melli bejo. Iya. Jahe merah. Iya. Sebab pamulai awal bulan Asyura, esso Maulid. Alhamdulillah. Assuanni jaji anu cau ikasi masinai. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Aja tatajeng aleta lettu matoa, Pak. Akkaraga maco de paja idi, nappa ji 40 taung, tidak. Tasagamai aleta tatajeng makkada malasa pi to nappaki mate, tidak. Iyaro tau matewe tania to malasae, iyaro tau matewe tania to matoae. Bennengngi to malasae mate, mate manenni te okko puskesmas mattiro bulu. Kore. Bennengngi to matoae mate. Mittani matena. Iya. Iya. Kattu matoa, alena kaminang macokko. Iya. Tapi aja tatajeng aleta malasa, aja tatajeng aleta matoa. Nasaba makkeda Puang Allah Taala, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini ajjalo pura kupattantua ko naseng Puang Allah Taala, melo togi ga malolo, melo togi ga macoa, melo togi ga sehat, iyarega malasaki. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding ipamaju, makkotoparo de nawedding ipamonro, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kan jatuh. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna caramae? Wallupai, Bang. Oh, iya, iya. Jadi aja tatajeng aleta malasa, aja tatajeng aleta macoa. Iya. Itulah sehingga, tapi setiap hari kuburan itu selalu menasehati kita. Iya. Tuli engkai pappangaja'na kiburu'e. Yang pertama, apa kata kuburan? "Ana baitul wahdah," kata kuburan. Sininna jamaahna pada kalawa, "Ana baitul wahdah. Saya ini adalah tempat yang dalam kesendirian," kata kuburan. Iya matu kono ko to koe we, alelemu tu naseng kiburu. Faja'alnaka munisan, makkedai kiburu'e, makanya sebelum mateko, passadia memenni sibawammu. Tabe, Pak. Passadia memenni anggotamu iyaro melo sibawakki matu okko kiburu'e. Apa yang dimaksud oleh kuburan? Biqiraatil Quran, dengan banyak membaca Al-Quran. Apa? Apa? Oh, mati. Oh, apa? Matinro ki gaje? Banyak membaca Al-Quran, Pak. Ayat yang kita baca itu di dunia, insya Allah, itulah yang akan menjadi teman kita nanti di alam kubur. Makanya tabe, Pak, Ibu, aja lalo kina, apa namanya, labo si SW di nang kata cele-cele kurang. Tapi biasa toje idi, Pak. Jangankan satu hari, satu minggu de nengka cele-celengi kurang, de, Bu, de. Ibu. Ibu. Jangankan satu hari, satu minggu, de nengka irita kurangnge. Betul? Oh, de, makkutana, ma aja kita micai. Jangankan satu minggu, satu bulan, Pak. Partai, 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 Pak. Jangankan satu hari, satu minggu. Jangankan satu minggu, satu bulan, Pak. Terkadang de nengka irita kurangnge makkeda aga itu modelena. Jangankan satu bulan, satu tahun, Pak, Ibu. Kami matoje tau, satu tahun, de nengka nacele-celengi Quran. Aja na baca, celengi muiha. Ternyata ayat yang kita baca itulah yang akan menjadi teman kita nanti di alam kubur. Makanya, iya ko de taulle patemma i Qurangnge sesso, siddi tona geso tabaca. Siddi juz, biasa siddi geso. Iya ko de taulle patemma i siddi juz, siddi geso, silampa tona, Pak, Ibu. Iya ko de mopa taulle baca silampa, sitanga halaman tona. Iya ko de mopa taulle baca sitanga halaman, sitanga galunna. Iya ko de mopa taulle baca sitanga galung, sibarisina. Taulle mopa, de mopa taulle baca sibarisi. Seddi tona ayat tabaca. Lakuttu. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Sadaqallah. Baca pasti talanjutkan. Oh, lo tu ko engka daripada de gaga mo. Insya Allah ayat yang kita baca itulah yang akan menjadi teman kita nanti di alam kubur. Jadi aja kita pandang enteng, Pak. Aja kita pandang enteng itu baca, ayat yang kita baca itu aja kita pandang enteng. Macam mana mau kita mengaji? Aja kita masiri, Bunda. Aja kita masiri, matega maki di foto macam mengaji, matega pere gitu. Mawacani, alhamdulillah. Iya. Iya, kuliah patu macca loki magguru ke Ibu Haji. Melliki Iqra, tasseppulo mi 5.000 Iqra. Iya, na tu pasalamaki lino akhir itu Iqra 15.000 tu. Iya. Megangi tu appalanna to magguru mangaji ne to macca mangaji. Tapi apa nangka Ustaz? Iya. Nasaba iya ko to magguru mangaji ipakkoli-koli ni. Bismillah lagi na akkasiaga biasa teppu. Bismillah. Ya, akkasiaga memang ni teppu. Setiap satu huruf, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 10 pahalanya, Pak. Iya. Jadi aja kita masiri magguru mangaji aja. Iya. Ini yang pertama. Jadi kata ketemu kata kuburan, "Ana baitul wahda." Saya ini adalah tempat kesendirian. Ale-alemu tu matu konoko koe we, jamana pada kalawa. De tu gak kasih bawaki. Asal kiburu we. Insya Allah, bacaan Al-Quran, ayat-ayat yang kita baca di dunia itulah yang akan menjadi teman kita nanti di alam kubur. Ini yang pertama. Juga, ko meloki salama lino ahera. Tapi, makanya Puang Allah Ta'ala, kalau kau ingin bahagia di dunia, kalau kau ingin bahagia di akhirat, makanya Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina yatluna kitaballah." Orang yang berbahagia itu, kata Allah, yang pertama, orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Jadi, Masya Allah. Selain ayat yang kita baca akan menjadi teman nanti dalam kubur, juga insya Allah jaminan dari Allah. Makkeda iya ko tuli mubaca moi Korangnge, engkau akan sadidun fid dunya wa sadidun fil akhirah. Bahagia linomu naseng Puang Allah Ta'ala, makkutoparo akan bahagia akhiratmu. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata kuburan? "Ana baituz zulma." Hei, jamaah masjid pada kalawa, saya ini adalah tempat yang gelap sekali. Iya. Iya, kono ko matu okko kiburue tu mapetta tu, naseng kiburue. Fanawwiruni, oleh karenanya sebelum kita meninggal dunia, pakanjaki memang ni lampue, melo tabawa matu sebagai penerang nanti dalam kubur. Nasaba magi maka petta tu kiburuta, Pak. Tapi makkedai kiburue, bawa memang ni lampummu, idi mani. Lampu siagai wa melo tabawa, idi mani napole. Fanawwiruni, kata kuburan, bawa memang ni lampummu. Apa itu? Bi aqimis shalah, yakni dengan mendirikan sholat. Tapi Pak Ibu, aja kinangka tacereweangi sampeang. Iya. Jangan sampai marajji kilo mammaulu tapi de tu massempajang. Oh. De tu gaga ko apa pada kalawae? Hah? Alhamdulillah. Engka ko kamponna tau e. Oh. Engka maneng catatanna ma acarana maulue. Lettu Soppeng. Weh, masigi'na ko sideppe bolana de nangka nalejja-lejjai, engka ga koro. Awaseng engka. Engka? Kenre-kenre tonna. Tapi mapparengerang ma, Bunda, mapparengerang ma. Wih, tapi, Bunda. Jangan sampai taseng aleta wae tuli lo kaya mammaulu, matu nalennaka nabitta syafaat, syafaat aga melo nalekko nabitta. Na de massempajang. Jadi kira-kira tabe, yakko melo pikir-pikiriki. Na lettu bola 40 talaoi. Contoh mi, contoh mi, contoh mi, contoh mi, contoh mi, contoh mi. Lettu ki lo bola 40 lo mammaulu. Lettu okko bekka bata mammaulu. Tapi de nengka talejja masigita, pakkutanaku, aga memang taloang? Ha? Dodo pakaseddi. We, iya ko iya mani tu taloe taloa, Bunda. Melli kita sira jamba-jamba ni. Iye, de kana ko apa? Iya ko iya mani tu sokkoe taloa, Bunda. Melli ki 5 liter, oh, na jinna ni. Jadi kira-kira aga reke melo taloang aga? Masya Allah. Aga reke aga taloang. Dodo pakaseddi tu niata ko iya mani tu talo itu. Iya. Iya, biasa kaya Puang. Akaraka. Iya tu tau bela. Engkaro masigi maka cawe, na de nengka na silellu-lellu lao. Sisenna mabela mammulu ite bau. Assara mopi maddio ni, loni okko. We, melo moko walo, koro balo tapu, tapu, 30. Talo mammaulu, talo bango, talo bango, talo. Engkaro masigita, he. Leja-lejamu jolo jeru. Assampajakki, Bunda Besti, sampajakki, Bunda. Japa tu bapak itu, apa itu bapak ini? Okkoi lagi nai. Nakira, lona kona, iko nallo. Kurang ini, aku nerima tu. Tallo agapi reketta sappa, tallo agapi. Ah. Masya Allah. Jadi tabe, tabe, tabe. Taparessa, taparessa aleta, Bunda, taparessa aleta. Iya. Nanti ada umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak dikenal oleh baginda Rasulullah. De irupa ko Nabitta, padahal maraja lo mammaulu ro. Tiap tahun lo mammaulu. Tapi de nairupa ko Nabitta, kenapa? Dia tidak melaksanakan sholat. Iya. Kenapa? Tidak ada pancaran cahaya wudu di wajahnya. Iya. Oh, kanja pakeanna ya ko melo ilo mammaulu. Boh. Ipake mana jilbab iyaro sisesae. Iya, nabo sampajatta rekeng masuli e tapake lokkoro. Iya. Iya memang toka mena masuli ipake. Melo toni appitama karangke je majelis taklimna. Iya ne, pada kalawa. Iya. Tapi de massempajang jengke. Masya Allah. Jadi. Ya, tulis sih, tulis sih, tulis sih, tulis sih. Jadi, makanya kuburue, ana baitu zulma, saya ini adalah tempat yang gelap, kata kuburan. Makanya, bawa memang ni cahayamu, lampumu, yang akan menjadi cahaya nanti dalam kubur adalah sampajatta. Aja ki nangka tacarebeang sampajang. Oh, Pak. Oh, Pak. Tasakamai aleta massempajang, Pak, manongkana kita mana suruga, we, belum tentu, Pak. Oh, Besti. Jangan sampai taseng aleta massempajang mokka je iya sacocok ni. Iya gammaki naseng Puang Allah Ta'ala. Apa tu nasanga tu Puang Allah Ta'ala? Fawailul lil musallin. Oh, baru ni sana. Fawailul, apa najinna aga? Najinna tallo. Yunda kayak menceramah. Tapi ka makkeda ibu-ibu, yunda matoki jadi ustaz. Iya, tapi ini semuanya nyola pokoknya kok. Ya, tahu, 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 Bunda, tahu, Badi. Fawailul lil musallin. Apa kata Allah? Celakalah mereka orang yang, tapi, hati-hati ki koe, Pak. Ya. Makanya Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, cilaka pagaha passempajangnge naseng Puang Allah Ta'ala. Bah, engka kapale yaseng, ma. Nangkalinga iye tau de nangka namassempajang, masessa nakko. Massempajang ko macilaka tu e. Tapi liwa pi cilakammu iko soding, pada massempajang. De to guys, soding, de to ka. Oh, iya, de to. Oh, Samsudin mi, soding mi, soding mi. Fawailul lil musallin, makkedai Puang Allah Ta'ala, cilaka pagata massempajangnge. Di mana yang dimaksud oleh Allah? Alladzina hum an salatihim sahun. Yang celaka dalam salatnya, kata Allah, yang lalai dalam salatnya. Yang lalai. Ayo. Yang lalai. Apa yang dimaksud lalai, Ustaz? Elo-elo napa? Elo-elo napa? Hei. Hei. Elo-elo napa? Tama lorana sai, de'pa bajang, itu loro, ila tu tette tellu. Wah, iya ni. Iya ni. Langsung emma, tama lorana sai, de'pa. Matu piolo. Ijoli jama ni. Wah, iya ni, ini. Biasa ki. De' jujur bawang ni, biasa ki. Ya, jujur ki ji. Apa mulai wenni punna tarobai. Jangan sampai kita masuk dalam golongan yang dikatakan oleh Allah. Massempajang kita mi macilaka ki nasaba magai lalai dalam salatnya. Elo-elo napa massempajang. Iya. Kalamanna lo jolo mammaulu lisu pi nappa massempajang isa aga mulolongeng. Na de' nawaji itu maulu itu. Kan biasa tu engka tau makkoro di, besti di. Biasa engka makkoro pade? Oh, lo jolo mammaulu. Ye. Lisu pi nappa massempajang isa, massempajang loro. Inilah yang tidak akan dikenal oleh Rasulullah nanti di yaumil qiyamah. Iya. Tapi iya tu toloi botting itu biasa tu naccaribiang sempajang. Iya, de', biasa ki unda? Mengaku, mengaku di masih. Apa mulai esso e bunda e tabe, akkaritutuki, karitutuki. Tasaka maya leta massempajang ternyata celaka kata Allah. Makanya tuli taingerrang makkaro, melo ki je mate. Ampai makkeda Nabitta, "Kafa bil mauti wa'idha." Pancaji ro amateangnge nasehat ukur sisimu. Kalau sudah kematian yang selalu ada dalam diri kita, dalam hati kita, maka insya Allah pasti aku tamu tu sempajang. Ai, jama-jama ngagi, jama-jama lino. Tu melo muji mate. Isalai situ. Ayo. Ayo. Aja tajari biang sempajang. Mapparengerrang mai bunda, nasaba makkunrai ji tu, jadi tai mapparengerrang, aja kita micai. Mapparengerrang mai, besti. Pada ku micai itu ya, ku jadi langsung subuh. Aja kita micai. Mapparengerrang. Inilah gunanya takziah. Jadi itu takziah, Pak Ibu, tania untuk to matewe, tania. Aja kita salah paham maka. Iya. Sebenarnya wedding moje setiap malam makkibbuaki panggung okko itu mangobbi paccarama. Bende. Tania makkeda engka pa to mate. Tapi iya ko engka to mate, inilah yang dikatakan oleh Nabi makkeda, "Weh, ita-ita ro ko engka to mate, Mbo." Kau engka ro iriang. Mate ni. Make ga duina umpamana ro. Tapi iya ko mutuju ro pale napake no ko kiuru. Itulah yang dikatakan oleh Rasulullah. Jadikan mati itu adalah nasihat dalam hidup. Iya. Loki bottingnge bunda, tame wattu sempajangnge, mabbanni tauwe. Sai, de'pa waja, bubar sisa di botting. Bubar di bottingnge, tette 2 menit. Lisuki lo bolae 2:30 nappaki massempajang loro. Tette 3 moni radio naseng, assarasi. Tania assarai masiga. 2:30 massempajang loro. Biasa ki? Oh iya, iya, alhamdulillah, kota mangaku. Taroba di bunda, taroba. Iya. Jadi iya matu ko tabe, he, yang ko purani matinro, moto naki massempajang tahajud, biasa maneng moki moto tengnga benni ka? Biasa maneng moki? Alhamdulillah. Idi biasa maneng moki moto tengnga benni? Alhamdulillah. Moto ki maga. Hah? Apa teme? Iya, pa biasa tu, tabe, Pak Ibu, tabe, tabe. Iya tu temewe were, iya tu were. Itu. De' na yang manenna to matinroe, itaddu ko Puang Allah Taala di. Biasa lalo motoki wennie de to moto baja. Nasaba magi, iya tu temewe nasa gurutta were itu na were. De na yang manenna to matinroi, iteddu ko Puang Allah Ta'ala de. Makanya iya ko natedduni Puang Allah Ta'ala, otoni matteme, na to mala wai jenne. De apo je idi ko to moto teme. Biasa de na ibukka matae to teme mato. Padahal natedduni Puang Allah Ta'ala makkeda, oto nako mbo, oto nako indo e massempajang. Ah, iya ko moto naki teme, mala naki wai jenne. Tabe. Sebelum sholat tahajud, awali dengan sholat sunnah tau. Tatobakan onnangnge sempajatta, Bunda. Iya. Motoki matu ko tengnga benni, ya? Iya. Moto kamma teme na ritu sempajang. Moto tabe, tabe, tabe Bunda Westi. Ih, tai yang biasa lalai dalam sholatnya, setengah napi tellu massempajang, tassempajang kattobakang matu. Iya. Usalli sunnatat taubah raka'ataini lillahi. Iya, ko de tapala si bahasa Arab na tapa bahasa Indonesia. Ko de tosseng bahasa Indonesia tapa bahasa Ogi, Puang, mannia ke massempajang toba dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat pertama baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun. Di rakaat kedua baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Tapala maneng moga surah Al-Ikhlas? Ko de tapala Qul huwallahu. Silampe-lampe mo itu. Setelah itu ruku, bangkit dari ruku, to sujud, bangkit dari sujud, tahiyat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Angkat tangan kita. Konna ki, Bunda. Eh, Puang, appamulai wenni mi, Puang. Pamulai baja, Puang. Dena pokona. Ko mangaji ni radio e, Puang. Tabimbing engkasi, Puang, baru wedding kallo mala wai jenne. Nako massempajang tepat pada waktunya. Mohonkan kepada Allah. Dena ko melo, Puang. Iya ko kujama mopi ero massempajang parella wattue, Puang. Alani nyawaku, Puang. Amin ya rabbal alamin. Illaui je. Mitau. Tabe, Pak. Engka tau pura makkutana, "Ustaz, pekkogi carata wedding paja mappelo?" Tania to golla-golla, Pak. Tabe, pappelo e. Ko meloki paja. Matu ko tengnga benni, tassempajang hajjakang itu pelo e. Sempajang hajjakang i ruanrakang, iya ko pura naki massempajang, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Illauni khusus kepada Allah. Eh, Puang. Appamulai wenni, Puang. Uillaui lokko ri ninnawa madecetta, Puang. Iya ko kugissa mopi peloe, alani nyawaku, Puang. Amin. Itu e, Pak, tapraktekkan ri. Pasti de na to melo gessa. Iya ko komani baineta majjanci. Labe baineta pasti mappeloki. Iya. Iya ko gara-gara doi mani ko engka si duita pasti mappeloki. Tapi ko ko Puangnge? Wah, iya mana ko natarima padoangi Puang Allah Taala, bah, mate kiro. Iya, insyaallah iya naro, Pak. Iya mi rahasiana, Pak. Ko meloki paja mappelo. Motoki massempajang hajja matu. Iya. Ay, de je to lippu. Ko meloki paja. Iya. Kattuli melomi paja. Oi, meloka istirahat. Ai, pokokna dena to istirahat ko iyaro. Asal pura to sempajang hajjakang. Ai, dena to mappelo, lettu mate nasaba mitauki. Iya, biasa yang kajuluang appelo, laleng ati, iya, mana ko nangkalingi Puang Allah Taala. Ai, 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 pura kami lo doang ko Puang Allah Taala, ai. Atarima gaya. Mitau ki mate, de je ko mitau mate. Iya. Elo mopa tu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, besti. Jadi tatobakang massempajang, tatobakang matu, ko motoki massempajang tahajud, tatobakang, Bunda. Aja kinangka tacarabiangi sempajangnge, Bunda, aja. As-salatu miftahul khair. Iyaro sempajangnge goncinna sininna decengnge. Namu pekogi eganna sedekkata, namu pekogi eganna bantuatta lokko ri padatta rupa tau, tapi naiyakia deto massempajang. As-salatu miftahul jannah, iyaro surugae goncinna suruga. Jadi, ko deto massempajang, jangan harap masuk ke dalam surga. Nasaba magi, makkedai Nabitta, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Ustaz, massempajang subuh mokka je, Ustaz. Tapi deko massempajang loro, massempajang asara sika, de siko massempajang mangaribi. Aga na iyaro? Gonci sippo mi mubawa. Iya ko sippoi goncingnge, de nulle tamai, Puang, de. De kana kebung. De nulle tabbuka suruga. Iya ko gonci sippo mi tawa. Tapasukku-sukku i pai musireng jamaah. Jadi, tabe pai. Jaka mai engkani parobina Puang Allah Ta'ala okko lino. Engka tu tellu parobina Puang Allah Ta'ala, Pak. Yang pertama adalah panggilan sholat. Aga iyaro, Ustaz? Iya ko tabe. Engkani wakkele'na Puang Allah Ta'ala mangobbi. Hayya 'alas shalah. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Hei, iko pala galungnge, salaini jolo galummu. Iko gurue, kepala sekolah e." Pak Herman ro, natuju. Kepala sekolah e. Weh, Pak FC, suro maneng jolo paja itu gurutta tu, pappisau, loni jolo massempajang. Engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko purana ko massempajang, hayya 'alal falah. Engkau akan bahagia, kata Allah, engkau akan mendapatkan kemenangan, kata Allah. Di dunia, insya Allah sampai di akhirat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mapparengngerraka, mapparengngerraka, Pak Ibu, ajaki nengka tacareweangi sempajangnge. Ya. Yang ketiga. Jadi, asera apa aja nih, Dek? Dek, apa? Dek, asera. Yang ketiga, apa kata kuburan? Ana baitut turab. Saya ini adalah tempat yang dipenuhi dengan tanah, kata kuburan. Atas tanah, bawah tanah, samping kanan tanah, samping kiri tanah. Fahmilul firash. Iya ko sebelum engkau mati, hei jamaah Masjid Padang Kalawang, bawa memang ni ranjammu, bawa memang ni kasoro'mu, nasaba iya ko de mubawai kasoro'mu, okko ko tu tanai matinro, naseng kiburu. Jadi fahmilul firash, passadia memang ni kasoro'ta pas sebelum mati ki, naseng kiburu. Apa yang dimaksud? Bi amalin salehah. Amal-amal saleh, di antaranya adalah wa anfaqu mimma razaqnakum, yakni banyak bersedekah. Oh, Pak. Bapak. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Berinfaklah. Insya Allah, iya tu passidekkata, makkeda kiburue akan dirubah oleh Allah menjadi firash, kasur nanti ketika kita sudah meninggal. Makanya, iya aja kita pandang enteng di 2.000 itu, Bunda. Iya. Ya, kalau ki masigi bawa ki duitta 2.000, 5.000. Iya. Itulah yang akan menjadi firash nanti. Itulah yang akan menjadi kasur. Ya, aja tapandang enteng. Tapi, iya tu engka tu amalan naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada amalan itu yang mampu menunda kematian. Bapak Ibu. Pak Besti, ada satu amalan, amalan ini mampu menunda kematian. Apa nangka, Ustaz? Tidakkah kematian na baru-baru moji tu mupau ennang sase, walikulli ummatin ajalun, engka maneng na batasna. Ya ko nadapini batasna, de naweddingi pamaju, de naweddingi pamunru. Maga siji nangka makkada engka amalan pakkasiwiang mampu menunda kematian? Ayat yang lain apa kata Allah? "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." De nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala kecuali atas izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Inilah yang jadikan dasar. Iya. Dalilnya apa, Ustaz? Maka diro sidekkae mampu menunda kematian. Engka seddi wettu, Pak. Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Ibu? Kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana? Iya. Nabi Ibrahim tudang-tudang okko bolana. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tama ko, Nak." Kallolo engka okko bolana Nabi Ibrahim. Tamai tudang, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga kareba tu kallolo?" "Kareba madeceng ya Nabiullah Ibrahim. Insya Allah baja tette asera, meloka kasi tudang botting, meloka kawing, upubinasa hadirki kasi baja." Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh iya, baja insya Allah, Nak. Lisu nako." Labanni lappo kallolo, 10 menit kemudian engka sita makketto pintu. "Assalamualaikum." Nabi Ibrahim, "Weh, iya si jetu." Lo inabukka pintunna Nabi Ibrahim, tania sikalloloe tapi malakala maut pole. Wah. Mappadangka malakala maut, Ustaz? Semua nabi dan rasul Allah bisa bicara dengan malaikat maut. Massahabai sibawa malakal maut, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Massahabai sibawa malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, "Kareba tu malakal maut?" Iba, niga Iba, Iba Ibrahim? Paja itu ko to sipoji tauwe ko Ibrahim, engkana mani to Iba atau Ibura. Iba, niga onnang iyaro kallolo engka ko bolata ro? Makkeda Nabi Ibrahim, "Ah, ko tu he bali bola kasi." Meloi botting baja tette asera. Apa kata malakal maut? "Iba, de'na nadapi baja umuru'na ero kallolo ero." "Mappadangka iya? Na iya je jama-jamakku je iyaro. Tette arua matu musti ucabu nyawana ko wenniwi." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aja mutakkaboro." Naseng, "De'ji kutakkaboro." Bah, makkeda Nabi Ibrahim, "Jaji?" Naseng, "Iya. Tajeng ini matu tette arua." Labani malakal maut. Mappikkiri Nabi Ibrahim, "Ai, loka je kasi pudangngi ro kallolo ero makkeda botting ko masiga. Barang mupirasai moi botting perui na mumate." Tapi makkeda Nabi Ibrahim, "Ai, aja wana." Natajengngi tette arua, wae de' gaga pole. Natajengngi tette 12, de' gaga pole. Natajengngi subuh, de' gaga pole beritana. Tette arua ele, engka sita makketto pintu. Oh iya. Apa sih, Rong? Oh iya. Natajengngi ele tette arua, engka sita makketto pintu. De' nakumusu apa macegasi. Makkeda Nabi Ibrahim, makkeda malakal maut, "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Wau." Malakal maut si. Sadi-sadi ko sama-sama naro. Lai nabuka pintuna, makkeda Nabi Ibrahim, "Iya iko partner. Molessiki berita hoax wenni. Makkeda ko melo ko cabu nyawana tette arua. Na de'pa jero na mate." Makkeda malaika'e, "Eh Ibrahim, iya nanangka sika okko bolamu e. Loka pudakki. Makkeda ri wettunna kucabu nyawana, melo kacabu nyawana ro kalloloe wennie tette arua, natahang limakku Puang Allah Ta'ala." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, saya tunda kematiannya pemuda itu 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah. Oh, besti. Ditunda kematiannya 70 tahun. Ditunda 70 tahun, Pak. Makanya Nabi Ibrahim, aga memang najama. Kenapa sampai ditunda kematiannya oleh Allah? Apa kata malaikat? Ri wettunna lisu pole okko bolata Nabi Ibrahim, ternyata leppangi okko Masjid Padakkalawa. Siapa salah? Nurul Yakin, contoh, contoh. Ternyata leppangi massidekka okko Masjid Nurul Yakin Padakkalawa. Wah, inilah yang menjadikan Allah menunda kematiannya. Dalilnya di sini bahwa dengan sedekah mampu menunda kematian. Wedding jaji Pung Haji Basri purani menre asatta, Puang, okko limanna malakal maut. Tapi makanjaki ro ri padatta rupa tau, patamaki passidekka okko masigie, makkeda malaikae, Puang Allah Ta'ala, malaikae, aja jolo, aja jolo. Niga je melo mancabo nasampu Pak Haji Basri Padakkalawa, iya aja jolo. Saya tunda kematiannya, kata Allah. Iya, maka ke passidekkana tu. Masya Allah. Alhamdulillah. Wedding jaji, Pak, pura manenni menre asatta, Pak. Ayo, Bu. Pura manenni menre asatta ko limanna malakal maut. Tai makkedai Puang Allah Ta'ala, aja jolo mualai. Tundai kematianna iyaro jamaah majelis taklimna Masjid Nurul Yakin Padakkalawa. Siaga tau, Puang? Makkeda Puang Allah Ta'ala, 2 ngassona. Na 2000 tomi je tu. Tuli melo to maitta. Masya. Oh, besti. Makanya ya ko loki masigie, Bunda, taroni ro dui 2000, paenre-enrei. Itu paenre-enre. Na iya tona je idi ko meloki lo masigie. Tuli pilei ro dui kaminang bicue di, na di. De? Engka sidi biccu, ipilesi kaminang majai tappana. Padi? Apa? Dui bonyae, ibalo masigi. Ampai masessani kasi Pu Imang ko nabuka celengang, wi, kala manganna kasi nadiki-diki. Nasaba apa-apa narampui sopei. Masya Allah. Opa. Opa. Tabe he. Kira-kira ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu. Engka to duita 20 sebbu. Takkacilla idi 2 sebbu e ko kantotta. Lalo celengangnge ko elota. Kira-kira dui kega tapattama, Pak, iya jurusang? Ya, dui kega tapattama. Jujur ni, jujur ni, dui kega, Pak. Ah, iya, iya, iya. 2 cabbu, Ustaz. Ini pasti. Ya. Ini. Ya. Pangka-pangka. Ya. Siapa? Ya, 2 cabbu, Ustaz. 2 sebbu, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu mele pattama satu. Mapettang pakita lisu. Malipuru kila. Malipuru ki lisu. Isure makkamaja PLN listrik okko benena, esso Jumai. Opa, loki mpajai listrik e matu, icabu itu matu, icabu, icabui. Makkeda lakkainna, aleng pae mai duimu. Iyalengngi dui okko benena, napatame ko kantonna. Loi okko kantor PLN, mele makkamaja, makkedai pegawena PLN, pura siseppi Juma, Pak, natolong pajai. Oh iya, loi jolo majjuma. Lalo celengangnge makkatobba to, lalo celengangnge. Nangkalingai naseddingi naseha'na gurutta makkeda, sedekah yang paling utama adalah iya ko irampui duie, de nairita makkeda dui siaga, nappa ipattama ko celengangnge. Pura mani massempajang Juma tauwe naparessa kantonna nasaba mate nakka. Pakkamaja listrikku nattama. Iya ko lisu kappudangngi baineku, oh, micai'ni macangngi. Nangga macangngi bainena. Makkotu ko tuli tanannaki lakkaitta, Bunda. Pasti. Iya ko tuli nannaki tu ko bolae tu, bapak itu. Nacurita kita sariwa. Padaki macangnge. Massempajang matteru, iya bapak, massempajang matteru, natajeng Pu Imang, bukka iro celengang. Makkedai Pu Imang, ah, biji napigau te melo gaji massapi dui, iya. Mesti massempajang-sempajanna. Pas nabukka celengangnge, naleppeki Pu Imang, makkedai Pu Imang, magaki meloki massapi dui, nasedde Pu Imang. Pakkamaja listrik. Makkedai Pu Imang, mapa nangka sari, iya kasi ko de kuaja, iya. Lisu kalau bolaku, micai kasi macangnge. Makkedai Pu Imang, tasappai masiga duita, naunoga maki macangnge. Masya. Jadi, iya ko 50 sebbu melo ipattama, Bu. Makkeda ibu-ibu e, natuju itu minyak 2 kilo, Ustaz. De, 47.000 de, 2 kilo di. Iya, 48, 47. Mapa tau saya, Ustaz? Biasa to kan suruh baineku koro suami bola lo melli. Baik pusing. Iya ko 20 sebbu, mawatang-watang mopa. 2 sebbu. Ingat, Pak, Ibu, makkedai Puang Allah Ta'ala, oi, tette aserani. Iya? Tette aserani, Bu. Oh, iya, iya. Oh, iya, iya, tambai, Dek. Tambai 5 menit, di. Iya. Anu, tambah waktu. Nasaba koki lapangangnge, jadi tambai waktunna. Iya. Pada toje tu paggolo e. Kan lapangan paggolo je. Iya. Jadi, tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, he, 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 angi Mennimpa ko, sidekka ko, sidekka ko, sidekka ko. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi massessekale, apalagi tau sek. Upakolingi, tau massidekkai lagi massessekale, apalagi tau. Gure matu tau massidekkai, tau biasa massidekkai. Apa kata Allah? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, patuoka cinampammu, Puang. Hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Wih. Ega pangaje pale appalanna dui bonyoi, Puang. Palisuka kasi, Puang, palisuka. Nappaka melo massidekka 100 sebbo. Nappaka melo mappatama okko masigi Nurul Yakin pada kalawa 1 juta. Makkedai malaikae. Mate nakuagapi. Eta, eta. To massidekka lagi massessekale, Pak. Weh, palisuka, au, mace, yo, Puang. Cek, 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 cek. Yo, nasuro nappajai. Masya Allah. Ai, tammu maparro ni sadakku bajai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tabe Bapak Ibu de, mapparengngerang ma. Iya ko engka dalle nalengi Puang Allah Ta'ala, tassidekka-sidekka. Insyaallah. Jangan sampai tattaki massessekale je. Massidekkaki lagi, makkeda Puang Allah Ta'ala massessekale apalagi. Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Allah, palisuka cinampammu. Hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Nappaka melo lo mabbarajama ko masigie, we. Sikua itana deji nangka golo mabbarajama, Puang, we. Makkedai malaikae. Ajana ri wettummu tuwe, mulellungangngi maulue, naiya sempajang barajamae. Engka de jamae mapa jadi tuli maulu je na gara-gara maulu le na parro sadakku besti jadi apa. Tuli poingerrang itu maulu. Jangan sampai tuli talellungi acara maulie, maulie, maulie. De nangka talellungi sempajang barajamae besti. Wai. No, no, no. Aja. Talellungi sempajang barajamata. Iya ko talellu toi maulie, insyaallah. Nanti biyaumil qiyamah di padang mahsyar, apa kata Allah, "Ya Rabb, saya tidak akan masuk ke dalam surgamu, ya Allah, sebelum saya bersamai dengan umatku." Angkaro, jamaah masjid dulu yakin pada kalawa ponge. Palellu barajama na palellu mauli to ya Rabb. Maksudna, orang yang cinta kepada baginda Rasulullah itu, iya mitu lo malellu mauli. Tapi iya ko de taipoji Nabitta na de tolo tu mammulu tu. Tania tu gara-gara tello na tolo mammulu tania. Iya, tania gara-gara sokko tania, tapi karena kita cinta kepada baginda Rasul. Tapi ingat, Rasulullah tidak akan kenal kita. Iya ko de massempajang. Pandang ente di barajamae. Mabbarajamaki okko kamponna tawe, tapi engka de na ko barajama ko waje. Masya Allah. Wih, tolong tuh. Kendo sini, okko bare-bare. Okko nakiro, masigi na, masigi terapung, mabbarajama di. Iya, iya, ko mabbarajama ki sempajang asar, massempajang mangaribi ki nroki. Langsung nake lo koro, ero, masigi ero mammaulu, ero. Gaga monrot tadi tu gata wata sokko. Masya Allah. Tapi dia tidak pernah merencanakan sholat berjamaah. Weh, talo tu massempajang barajama matu ko masigi ta. Oi, pura ki ga? Oh iya, biasa ki kasi olli-olli lokko. Alhamdulillah. Saya lihat wajah-wajah yang hadir ini, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin, ya rabbal alamin. Talellungi sempajang berjamaah, tapunda talellu toi mauli, insyaallah. Aja micawa je. Saya de ko mucobi-cobiki. Mamelle ro pai rampe jolo sempajang ne mauli. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoniro kau, iya, lima menit patamba wattuna. Iya. Iya, makanja pi dituda-tuda mitu. Taparessa gare itu panadae, engka ke panada? Hah? Aga mi paling engka? Iya tu bepana ko to mattasi to, ko de tania jalangkote pana. Iya ko tania panada cantik ma. Iya ko de cantik manis reso. Reso. Paressa itu panadae, paressa itu jalangkote, besti iya ko makaddo itu jalangkote, mako tu kadona bitiku mako koyang kahe, paressai. Itu ke tambai, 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 tambai. Acca ke duit itu tambai wi. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan rencanaku je 20 maje menne kuburangi wajah engkau. Ayo parah je itu sadakku wajah insya Allah 20 maka menne itu nasa. Asal melli ki bejo, Ustaz. Alena suruh ka melli bejo. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ku basarita minta maaf. Iya. Ko engka tassalaku, Bapak Ibu, siddi mi tujuatta monro ko lino. Aga ero tennapodo mari wettunna engka malakal maut melo cabui nyawata, kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya miro cita-citata monro ko lino, Pak. Iya. Siddi mi, makanya di sujud terakhirta, iya natabawa rewa, terakhir. Di sujud terakhirta, Bunda, sempajang sunna togi ga, massempajang parellu togi ga, aja kinangka tallupai milo doang, seperti yang selalu dilakukan oleh baginda Rasulullah. Tellu paddoanganna Nabitta, tapi iya ko de tapaliro tellu cukup siddi na, aga ero, Allahumma inni as'aluka husnul, iyanaro, Pak. Iyanaro, Bunda. Di tapalani, Allahumma barik lana fima razaqtana. Odo. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Iya ko de tapale bahasa Arab na, tapa bahasa Indonesia, Puang, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah. Ustaz, de toji kusseng bahasa Indonesia, tapa bahasa Ogi, Puang, pamate ka kasi lokko ri deceng, Puang. Puang, tapamate ka dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja nakko makkutana makkeda tambai biga tu de. Yang jelas melo nampaja. Iya. Tolong mai melo doang yang alena silessuretta keluargata almarhumah Eliang, insyaallah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. E Puang, taddampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Iriang. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Rabb. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Rabb. Dosana biccu'e makkutoparo marajae, Puang, taddampengi kasi sininna dosa-dosana, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami. Maka ega tu kasi pakkasiwianna almarhumah ri wettunna tuwo. Tatarima madeceng kasi Puang sininna ibadana pakkasiwianna almarhumah. Tapancaji paraga-raga, tapaluangi kasi kiburu'na, Puang. Tapabelaiwi kasi pole ko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kiburu'na taman-taman surgamu, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami. Jadikanlah keluarganya almarhum yang dia tinggalkan menjadi keluarga yang sabar, yang tabah menghadapi segala ujian, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.